Syalom, horas ma di hita saluhutna, damang dainang na hinaholongan ni Tuhanta Tuhan Jesus Kristus. Sahatiku, songon i ma nang ibotongku, jala tu saluhutna ma hita tahe ruas ni HKBP tanpa terkecuali, manang na di dia pe ma dengan na boi terjangkau channel YouTube nami on. Tapi parrohasa ma hupasahat hami tu hita saluhutna angka amang inang, las rohanta di bagasan partingkian on, molo tongtong do dilehon Debata di hita hahipason dohot las ni roha, boi hita muse pajumpang, ima di na laho mangarataratai, mangguruhon ende parmingguonta ma jolo hita satongkin angka amang inang, tu ari Minggu di tanggal 1 Februari 2026, naeng masuk ma hita angka amang inang tu sada minggu na imbaru, Minggu Septuagesima. Minggu Septuagesima na marlapatan ma i angka amang inang 70 ari andorang so haheheon. Dohot topik minggunta, martua di bagasan Tuhan i, hidup berbahagia di dalam Tuhan, ima topik ni minggunta angka amang inang. Alani i, taparade ma jolo Buku Endenta, taparade nang rohanta satongkin angka amang inang. Tabuka ma Buku Endenta nomor 3, ayat 1 sahat 3. Mamangke Buku Ende hita angka amang inang, unang mamangke lirik-lirik angka na asing. Asa boi hita pas mangitehon tu notasna i, tu partiturna i. Oke. Jadi homa ayat 3, nomor 3. Puji Jahowa ale tondiku. Puji Ibana Debatami. Dangkan so suda dope Na paduahon ma angka amang inang, sian nomor 180, ayat 1 ditamba ayat 5. Ro tu Jesus, ho na loja, na mahehe i. Lam lumbung do di lambung na rohani. Dia tusi do siholmu, habeber ni Na mangihut 421 angka amang inang. 421, ayat 1 ditamba 4. 421, 1 ditambah ayat 4. Na mangihut angka amang inang 754. Holan ayat 3. 757. Tibu-tibu idaonta angka amang inang. 757. Sada, dua, dua. Na parpudi angka amang inang 723, tibu-tibu idaonta ate. Jadi angka song leader ate, asa tapadao, tapaholang mikrofonta i sian jolonta, asa unang sorry. Kalau nada-nada tinggi, jauhkan mikrofon dari jangkauan. Oke. 723. Tu jolom, o Tuhan, sahat ma diringkon, pangke ma ahu batu lomo. Molo ndang Ho Tuhan maringanan di ahu, diringkon ndang mararga be i. Tung pogos pe dison manang sonang tahe, marsigantung tu Ho sasude. Ho do huihuthon ndang be diringkon, togu-togu ma tu na ture. Tu jolom, o Tuhan, sai gara rohangkon, tung unduk do mangoloi Ho. Tondimi ma tongtong margogoihon ahu, mangulahon lomo ni roham. Tung pogos pe dison manang sonang tahe, marsigantung tu Ho sasude. Ho do huihuthon ndang be diringkon, togu-togu ma tu na ture. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna angka amang inang. Songon i ma jolo sahat ni parguruanta di bagasan partingkian on. Di na humurang di parendeonnami angka amang inang, marbabenon ma angka damang dainang. Boi ma tapature-ture muse, tapauli-uli, tapadimun-dimun tu angka ari na naeng ro. Marsangap ma Tuhanta, taruli hita di pasu-pasu nang di parsiajaran marhite parguruanta on. Sampai jumpa di minggu depan di acara yang sama. Tuhan memberkati kita. Salam horas angka amang inang. Selamat berlatih. Luar biasa. Angka amang inang.